Tallinn on otsustanud jätkata kohtus vaidlust suurhaigla rahastamise üle ja kavatseb esitada määruskaebuse Tallinna halduskohtu reedese otsuse peale tagastada Tallinna linna ja sihtasutus Tallinna haigla arenduskaebus, millega vaidlustati valitsuse 30. juuni istungi otsus jätta taastekavast välja Tallinna haigla. Tallinna linnasekretär Priit Lello ütles täna Tallinna uudistele, et Vabariigi valitsuse otsus on selge sõnaliselt otsustanud, et Tallinna haiglale toetust ei anta ja selleks on antud ministeeriumitele vastavad korraldused. Seega toob valitsuse otsus kaasa õiguslikke tagajärgi, mis rikkuvad Tallinna linna õigusi. Sellest tulenevalt on ka linnal kaebe õigus. Isenesest Tallinna linna kahjunõuet kaebuse tagastamine ei välista. Et me pidasime esmalt õigeks vaidlustada Vabariigi valitsuse otsus, et Vabariigi valitsus teeks kaalutletud ja põhjendatud valiku. Seda, kui ei ole võimalik, siis me jätkame oma kahjunõude ettevalmistamisega. Sest ega kohtud ei ole välistanud ka Tallinna linna kahjunõude olemasolu ja meil on tänase päeva seisuga ja liited sinna juurde projekteerimise kulud tekinud Tallinna haiglaga seoses kulusid ligi 30 miljoni euro ulatuses. Kohtu hinnangul ei määra valitsuse sooviavaldus jätta Tallinna haigla projekt taastekavast välja veel seda, et taastekavas selline muudatus ka kinnitatakse. Haiglat oli taastekavast plaanis rahastada 280 miljoni euroga. Tallinna haigla projekt jätkub, Tallinna linn jätkab haigla projekteerimist ja me usume, et me leiame ka lahenduse rahastamisele. Et see kohtuvaidlus on oluline osa, millega me peame tegelema, aga me usume, et lõpastumis me jõuame ka haiglanist. Tallinna linnapea lisas, et linn ilma Euroopa Liidu taastekavas planeeritud vahenditeta haiglat ehitada ei saa ja kinnitas, et suurhaigla on planeeritud raviasutuseks tervele Eestile. Juba vähem kui nädala pärast toimub siin Kristiine linnaosa valitsuses tasuta õigusabipäev, kuhu on oodatud kõik inimesed, kel on juriidilisi probleeme, mis pole veel lahendust leidnud. Tasuta õigusabi pakuvad Hugo Legal juristid järgmisel neljapäeval kella 9-6. Abi saab nii perekonnaõiguse, võlaõiguse, tööõiguse, korteriühistuõiguse kui ka näiteks pärimisõiguse teemadel. Õigusalane nõustamine on Eesti riigis küllaltki kallis teenus. Samal ajal inimestel on väga erinevaid probleeme ja seetõttu on sellise ürituse korraldamine populaarne ja väga vajalik. Erinev on ka varasemate kordadega see, et kui kodanikel on mõni kindel kellaaeg, millal nad saavad kohale tulla, siis ma soovitan helistada telefoninumbril ja broneerida ette külastusaeg. Ka see on võimalik. Inimeste mured on erinevad, kuid peamised küsimused kipuvad olema pereõigusega seotud, näiteks hooldusõiguse, suhtluskorra määramise või elatise nõuete kohta. Paraku on paljud inimesed kimpus ka võlgadega ning majanduslikust olukorrast tingituna võivad sellised probleemid aina tihedamaks muutuda. Minu praktika kohaselt on noored inimesed ka nagu pöörduvad isegi nagu võlgadega. On küsitud kiirlaenud ja siis on üle hinnatud oma võimaluse seda lainu kuidagi siis korraldada ja või tagastada ja siis sellest tulenevad, et need tekivad kõik probleemid. Juriidilist nõu saama minnes tasub võimalusel kaasa võtta ka juhtumiga seotud dokumendid, et juristid saaksid probleemi süüvida. Kui õigusmure pole võimalik koha peal lahendada, saab edasi selle nõustamisele pöörduda Hugo kontoritesse. Esimesed tunnid on riigitoel tasuta inimestele, kelle brutopalk jääb alla 1200 euro. Augusti algusest algatas Tallinn koostöös Ülemiste Cityga rattateede pilootprojekti, mis kestab esialgu kuni septembri lõpuni. Lõõtsa ja Valukoja tänav muudeti osaliselt ühesuunaliseks, et tekitada liikumisruumi jalgratturitele ja tõukeratastega liiklejatele. Et sealt tulevad välja palju laiemad küsimused, mida me siis koos Tallinnaga peame hakkama heas mõttes lahendama. Et üks on siis kogu see Tallinna ratta võrgustiku loomine. Et isegi kui meil siin Ülemiste linnakus on kõik hästi, siis tegelikult on mure selles, et kesklinna ja Lasnamäe suunalt ratturid turvaliselt siia hetkel tulla ei saa. Ülemiste linnak on loonud võimaluse teha tööd ka väljas. Katustel on loodud nõupidamise võimalused ja tänavatel on joonitud rohelised jooned, et seal käimis koosolekuid pidada. Esimesed katse tulemused on juba praegu ka näha. Inimesed on hakanud ratastega rohkem sõitma. Ma elan Tallinna kesklinnas, kasutan ratast igapäevaselt nii tööl käimiseks kui ka tegelikult võib-olla oma treeningute põhiselt. Ma olen jah tähele pannud nagu nüüd viimasel ajal seda, et mida rohkem
on eraldatud rattateed füüsiliselt sõiduteest, seda mugavamaks tegelikult see liiklus on läinud ja see on nagu väga tervitatav. Siin suvekuudel on 17 000 rattasõitu, nii et see on päris märkimisväärne hulk ja sinna veel ei ole august sisse arvestatud, et need andmed toetavad täiesti seda, et seda lisa ruumi ja infrat ratturitele on vaja. Projekt aitab ka Tallinna linnal katsetada ja mõista, kuidas linnakeskustes tehtavad liikluskorralduse muudatused aitavad luua turvalist ja inimsõbralikku keskkonda ning milliseid edasisi andme- ja kogumispõhiseid arendusi autovabaks liikumiseks Tallinnas ellu viia. Täna ja homme toimuvale tänava toidufestivalile on söömiseks üle 5 tonni toitu. Suur Tallinna Foodtruck festival on käimas, kus on oodata 50 foodtrucki, kes siis kõik pakuvad head ja paremat süüa. Ja see ei ole veel kõik, et lisaks sellele on pühapäeval jäätisepidu, mis on siis mõeldud enne kõike lastele, aga ka tervele perele, kus siis saab tulla nautida lisaks ilusale ilmale mõnusat kehakinnitust, head jäätist ja lastel on siis tivol ja batuudid, nii et selline mõnus kogupere nädalavahetus võiks öelda on lauluväljakul inimesi ootamas. Festivalil selgitab rahvas välja ka parima disaini ja parima köögiga ratastel toidukoha. Meil oli eelmisel aastal foodtruckid Saksamaalt, meil oli foodtruckid Leedust ja selle aastal esmakordsel meil on ka foodtruckid Soomest. Kui me räägime nüüd piletitest, siis ühe päeva pilet maksab 3 €, kolme päeva pilet 6 €. Kas selle tänase ostetud piletiga saab näiteks sisse ka siis pühapäeval toimuvale jäätise festivalile? Just, meie agentuur korraldab siin reedel laupäeval Tallinn Foodtruck festival ja pühapäeval meile traditsiooniline koguperiritus jäätisepidu. Selle aastal jäätisepeo raameks meil on planeeritud ka suur koguperiprogramm. Meil on sebikarbi autovõistlused, meil on miniloomaed igivas, meil esinevad erinevad kollektiivid, tantsurühmad ja traditsioonilised meil siin lauluväljakul suur libustuspark Tšehhist. Täpselt nädal tagasi avalöögi saanud Birgitta festivali lõpuakordini on jäänud veel 3 päeva. Täna kõlab siin aga tundeküllasust ja maagiat täis lavateos Storm. Kristjan Järvi ja tema orkester Baltic Sea Philharmonic toovad lavale oma nägemuse Shakespeare'i kuulsast 17. sajandi alguses kirjutatud näidendist. Teoses tulevad läbi Prospero ja Arieli tegelaskujude esile mitmed inimkonna konfliktid. Meie elu koosneb tormist, tegelikult, mis keerleb meie ümber ja tegelikult meie ise enda sees. Ja Prospero sees toimub see terve torm, eks ole, kus tema süda ja tema mõistus põhiliselt on pidevas konfliktis. Selle fantastikat ja hurmavat irreaalsust täis lavateose õhustikku kujundavad Sibeliuse ja Kristjan Järvi muusika. Lavastuses on dirigent ja orkestrandid enda kanda võtnud nii teksti kui ka muusika, kasutades selleks nii pilli kui ka häält. Põhiliselt orkester on see mikrokosm meie ühiskonnast. See on see konfliktne mikrokosm, mis on tegelikult meie inimühiskond. Ja meil on igasugused jamad oma vahel, eks ole. Kas need peavad olema? ja põhiliselt ma olen kasutanud, vaata, Sibelius kasutas Shakespeare'i seda Tempesti, eks ole, seda temaatikat kirjutada muusikat ja ma arvan, ta tundis ka väga suurt nagu kaaslust selle mõttega, et kuule, et tegelikult me peaksime neid teise tasandile kuidagi moodi jõudma, eks ole. Laupäeval ja pühapäeval tuleb Birgitta festivalil esitlusele aga Soome akordioni virtuoos Kimmo Pohjaneni ja Samuel Kosmineni ühislooming Uniko. Pealkiri viitab muusika unenäolisusele ja hüpnootilisusele. Pohjaneni sõnul ongi see teos unistustest ja elust. Tony Kalli just loved the recording and he contacted me and wanted to do the piece with chamber orchestra. And I would never believe that how great it sound with an orchestra, with so like, and so it's totally different music at the moment. Birgitta festivali lõpetabki pühapäeval Uniko.
Täpsem kava ja info piletite kohta on leitav Filharmoonia kodulehel. Augustikuus on jäänud veel mõned linna poolt korraldatud tasuta kontserdid, mis toimuvad Tallinnas Mustamäe turul ja Nõmme turul. Tänasel Nõmme turu kontserdil olid publiku ees muusikud Lauri Liiv ja Olav Ehala, kes esitasid vanu häid lugusid nii Eesti Kullafondis kui Olav Ehala enda repertuaarist. No kui tihti tuleb ette, et turul esinete? Minul on see küll esimene kord. Minul on ka esimene kord. Turule vist tõesti ei ole siia maani sattunud. Aga sellel turul ma käin päris tihti peale. Aha, mis te siin teete siis? Ostate kaupa? Loomulikult ja põhiline on värske hapukurk. Mulle muidugi Nõmme turg jääb kaugeks seal, kus ma elan, aga ma käin Balti jaama turul aegajalt. Et mulle meeldib turul käia, aga jõuan sinna paraku harva. Tasuta suvekontserdid Tallinna turgudele ei toimu sel suvel esmakordselt. Artistid valitakse esinema ikka selle järgi, et sobituksid kohalike elanike ja turumeeleoluga. Nõmme turul on meil järgmädal taasiseseisvumispäeva kontsert 20. augustil ja seal esinevad siis Ivo Linna ja Antti Kammist. Ja siis on meil veel kaks suvekontserti jäänud Mustamäe turule. 19. augustil on meil Karl Madis ja 26. augustil Toomas Anni. Loomulikult on aga turg ka koht, kus toiduvarusid täiendada. Kuidas tomat on? Et on hea tomati aasta? Siiamaale oli suuke nadi, et mai oli külm ja neid punne oli palju esimese paparadid väikseks, aga nüüd sai õige uus sisse ja nüüd on saagib kõva. Mis te nende punaste sõstardega teete? Mina panen nad ühesõnaga talveks hoiule ja talvel teen kisselli. Külmutate siis? Külmutan, jah. Valmis on saanud ka kodumaine värske kartul, mis kukeseentega hästi kokku sobib. Muist on valmis, muist ei ole. No mis see parim sort on siis, mida soovitate? Kvarta? Jah. Ma pole kuulnud. Ilma parim ei saagi kuulda, kui minu kõrst ostis ole.